Ntawm no mas yog tus niam tsib na, ntawm no yog tus niam tsib. Kuv qhia qhov ntaus tus niam thib tsib no, tus niam thib tsib no nws ntaus li no. Kuv hla, kuv qhaab hla tuaj mus. Tus niam thib tsib no yog koj txawb na, bất kỳ là chân phải chân trái nhá, mas koj chỉ ra quyết định ib lub ruaj xwb ces tuaj. Mas koj ntaus na, tuaj na. Nws chân trái nhá, nws tuaj. Tuaj thiab mas. Mas koj txhais tes no thaiv me me no xwb os, mas txhais no yeej ntaus los. Txhais ko taw no tshais na, tuaj nce tuaj na. Ntaus ncaj hauv siab na. Mas ua ntej koj txawb koj tus niam no na, yog koj xav hais tias kuv yeej yuav ntaus lub nrig xwb li, mas koj sim ncaws txhais taw sab nrad thiab mas. Mas tuaj mas. Koj sim ncaws txhais sab pem seb mas. Mas qhov no yog ntaus tes ib na, ncaws tuaj thiab mas. Mas qhov no mam ncaws os. Ho rov qab ntaus li kuv txhais taw nrad na. Lawv yeej nyiam sab xis sab laug chân phải trái không cần thiết. Koj txawb li no lawm koj khwv hais tias kuv qhov no ntaus nws qhov ntawd. Lwm vam yog koj yuav ntaus nws lub ntsej muag no lossis yuav ntaus qhov no. Lwm vam koj xav na, ncaws tuaj na, koj yuav xuas qhov no na, xuas qhov no ntaus na, mas koj xav li no koj txawb no, ncaws tuaj thiab mas. Koj sim ncaws txhais pem seb mas. Qhov no ntaus, lwm vam koj ncaws tuaj na, ntaus ntsej muag na. Lwm vam koj ncaws txhais pem seb mas, ntaus ntsej muag na. Tab sis thaum ntaus na, kom khov na. Thaum koj ntaus, koj ntaus xav ntaus na, nyob ntawm koj na. Ho zaum no koj xav tus niam tsib na, tus niam tsib no mas nws ob txhais ko taw đứng chiếu á. Ncaws tuaj na. Koj sim ncaws txhais sab nrad seb mas. Mas nws kawg tawm, koj yuav ntaus tes ob na, koj ntaus na. Mas kuv piav rau nej xwb, peb lub xiam suab na, yog qhov no yog ib qho nrog caj ces ntawm tes taw. Yog nej qw tsis tau nej lub suab na, mas nws ntaus tsis laib os. Mas koj nyob na, koj sim ncaws txhais sab pem na, koj sim ncaws txhais sab nrad thiab mas. Mas ua ntej koj txawb na, mas koj yeej khwv ntsoov tias kuv txhais ko taw no na.